Hello, na vekpi un a khawmsawn pek pan hong muak ing. Tuni a kong hopsawn nop thu ahih leh, tu laitaka thuthang vangvang ahi US le Bangladesh kipawlin Yakhai le CNA tungtawnin Kawlgam hong lut ding uh hiam cih thu hi ding hi. Hih pen muhna tuamtuam le ngaihsutna tuamtuam pan kong lak ahih manin ka khelhkhak leng maisak unla, ahi zong hih pen mite muhna zia le pawlkhatte genna hong hawmsawn kik hi ning. Tua i pai ma-in ah i gen nop thu bang om hiam cih leh, mi na gen theih zia le a thuthang bang om hiam cih leh, Bangladesh le Yakhai pen kipawlin gam khat phut ding uh hi cih zong thuthang om ngei hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, CNA le Yakhai pen tu laitak ki-uitui lua khol lo hi. A hang i theih gige dingah Khonsa in ah bang gen hiam cih leh, mi khat pen i lawm hi del lo, i gal zong hi del lo cih pauna khat na nei ngei hi. Tua mah bangin ah tu laitak amaute gel pen a kipawl theih loh, a ki-uitui loh hangin amau met nading ahih nak leh ki-uitui mawh lo lel ding uh hi. Tua pen knowledge dan ci ni. A masa in ah hih dan thuthang liante, thuvai lian thupite a kihawm ciangin ah a kiciatna, Kawlte pau le a kitipiuh theih nadingin bang kisam masa hiam cih i et dingah hong paina bulpi, a tadin hong luankhiatna kisam hi. Tua ahih man hih a tadin hong koi pan luangkhia cih tu genkhawm masa ni. Hih a genna vuah bang ci hiam cih leh, US in ah Bangladesh tawh kipawlin Kawlgam hong lut ding a cihna lak vuah bang om hiam cih leh, Bangladesh galkap tatyinpi thum kigawmin hong huh ding uh hi ci. Tua hong huh ding uh cihna bang om hiam cih leh, mi pen galdo hong pai ding hi lo. A hang bang hiam cih leh, galvan khawng, nek le dawn tuamtuam a kisam van khempeuh hong puak ding, drone khawng ahi zong a tuamtuam puak ding a cihnopna hi. Tua hi in ah hih tadin pen koi pan hong paikhia hiam cih leh, a kantak uh ciangin ah tadin lianpipite na hi masa lo hi. Leitunga mi i et mahmah CNN khawng ahi zong a tuamtuam a lianpipi pan na hi lo in ah, kuamah i theih tam loh North East India a cih tadin neu khat pan hi. North East India sungah tadin lianpi tak om hi. Assam sungah zong tadin mun lianpi om, Mizo gam ahi kei leh Manipur ah zong om hi. Tuate in ah leitung thuthang tuamtuamte kanna nei uh hi. Ahi zongin ah tu tunga a khahkhia pen ahih leh tuate a pan na hi lo hi. Bang hanga tua pen kici thei hiam cih leh, nidang lai in ah North East Media pa in ah Yakhai tawh, Yakhai bupi pa tawh thudotna va nei ngei hi. Tua thudotna a neihna khit lo bek a dang thu tuamtuamte zong tua in kanna va nei ngei hi. Tua pai tungtawn pan a paite pen man hi. A hang tu tunga pen bang ci hiam cih leh, mediate khat in ah tua pa kiangah, tua leh tu tunga US le Bangladesh te kipawl ding a cih pen a man mah hiam cih dotna a neih leh, hih pen thei kha kei ing, ko zong hi kei ung cihsan hi. Tua ciangin ah nidang lai-a Twitter i cih tu laitak Elon Musk i neih X sungah zong khat in bang na khah hiam cih leh, tua Kawlgam hong kihuh ding vai na khah in ah, tua pen mi tampi in um hi. Tua ciangin ah, a mun a tadin koi pan hong pai hiam cih a kankan uh ciangin tua North East India i cih tadin kuamah theih tham loh khat pan na hi leuleu hi. Tua khit ciangin ah YouTube ah zong bang na om lai hiam cih leh, hih hong pai ding vai uh cihna hilhcianna khat na om leuleu hi. Tua hilhcianna pen koi pan hong pai hiam cih a etsuk tak uh ciangin tua a kician lo, kuamah theih tham loh North East India pan hi den kei hi. Tua man a masa in ah hih tadin hong paina bulpi pen kician lo hi. Kuaman zong thei mel lo in ah mi theih loh khat tadin pan hong pai hi. A hangin ah Kawlgam i cih pen tu laitak mi nong veipih mahmah le mi buaipih mahmah ahih mana min na um kha hi kha ngel ding hi. Hong paina tadin bel tua dan teng ciang hi ding hi. Tua man hih pen hih ci et leng a hi thei diam, hi thei lo diam cih pen entel thei pah ding hi hang. Tua khit takte bang om lai hiam cih leh, North East India te in ah CNA te makai Salai Thet Ni thudotna nei uh hi. Bang hanga thudotna nei hiam cih leh, hih pen a taktak bang na hi leh India in zong pen Yakhai gamah Kaladan project na nei uh ahih manin ah tua pen lunglut mahmah ahih man amau zong khah nuam lo uh hi. Tua man CNA te kiangah thudotna nei in ah Salai Thet Ni in bang ci dawn hiam cih leh, hih pen ken tel kha lian keng, bang hang hiam cih leh hih vai pen ko ka tungsiah lam uh ten zong thei cian nai lo hi. Hi mah hi, hi lo mah hi cih pen gen cian ding om nai kei, bang hang hiam cih leh a hih theihna thu zong a om a, a hang a hih theih lohna zong om hi. Hi thei kha mah in cin zong hi thei kha kei inteh ci-in a dawnsan hi. Tua man hih dan i et ciangin ah hih tadin pen, hih thuthang pen a man hiam man lo hiam cih khinkhai thei ding hi hang. Tua ciangin ah tu laitak pen a poi mahmah bang om hiam cih leh, i theihsa mah dan a US kumpi in ah Ei Kawlgam pen ngawlmawh khol lo hi. Bang hang hiam cih leh amau metna ding tam lo lo hi. Amau metna a bel amau kiphulh den ding hi. Theih dingah mundang tuamtuam Iraq khawngah hi zong a tuamtuamah a metna ding uh om nak leh va kuan lel uh hi. A hang pawlkhatte in a genna leuleu ah bang ci-in na gen hiam cih leh hih pen man thei ding hi ci hi. A hang in ah tulaitak pen US le Sen pen tariff war ahih kei leh mun tuamtuam kidem theih kidem mawh a, a kidemna, siahpiak kidemna khawng a kidemdem laitak uh ahih manin ah Sen pen a nawngkaisak nadingin Kawlgam hong zang thei ding hi ci-in a gen uh hi. Man mah hi. Bang hang hiam cih leh tulaitak i Kawlgam sung buaina pen Sente kimawlna ci leng kikhial lo ding hi. Hih kong gen ciangin ah na heh kei un lang theisiam un maw. Kigen kik man lo hangin ah a kicing takin i kihilh man lo hi in ah Sente kimawlna cih pen i theihsa dan hi. Tua ahih man hih Sente a nawngkaisak dingin ah American in Bangladesh tawh pawl a Kawlgam hong tok nuai, hong tok nawi nuam hi ding hi ci-in a gen pawlkhat om hi. Ahihna khat zong om thei mah hi. A hangin ah bang pen a kilang pen hiam cih leh hih vai-ah i theih dingah mi tampi i genna le tadin khempeuh i genna zawk ah bang hiam cih leh hih a thuthang masa, a tadin masa hong paikhiatna pen media lianpipi pan na hi lo in ah kuamah thei tham loh media pan hong paikhia masa hi. Tua pen midangte in copy, copy, copy la sawnsawn uh in tua tawh thuthang hong piang hi ci hi. Nidang lai-in bel hih 15 ni ma, April 15 ni ma in bel American galkap bute Bangladesh pai ngei hi. Tua pen tawh zong kisai ci, a taktakin tua pen a kisaina om lo na ci uh hi. Tua man hih 15 ni a thupiang American le Bangladesh kipawl a Kawlgam huh ding cih pen a man mah hiam cih i kan ciangin ah a masa in ah hong paina, thuthang hong paikhiatna pen kuamah i theih tham loh thuthang khat pan hi. Tua khit takteh a nihna ah tulaitak US in Kawlgam pen hong buaipih lua khol lo hi. Ahi hang a hih theihna thu khat ah Sen tok nuai nuam le tua panin zong a hih theihna thu om hi. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh India in zong Yakhai gam a om Situi khawng ahih kei leh Chin Pyine sungah om Paletwa Kaladan project khawng lunglut hi. Tua khit takteh American in zong Sen khawng tawh kinuaina hih nuam thei cih pen i theihsa dan mah hi. Tua ahih man hihte pen a hi thei thu zong hi thei a, a hi thei lo thu zong hi mai thei hi. Bangbang hi leh tua dinmun ciang tua hi leh bel a hih ding lamet huai lo pian hi. Tutan ciangah hong etsak, video hong etsakte khempeuh lungdam. Khelhnate hong maisak unla, mailamah a hoihzaw le a thakthak thute i kihopsawn zawh nadingin a hanciam lai ni. Ka lungdam.